Kulay pelok mentang dan jenis klau lawan jenis klau dan pet retak-retak di kenbat dawai klau ini teka pun tangki siap sudah baik man tuh ini pelok ni lah yuk tenrai ni pet ni di dawai ni piu yang tu iman kadum pelat mah mendak keliar bah pet kita kisok kilom kung kisok pet kita berit-berit tu kisok berit-berit ni kisok berit-berit kung kini ngi ngangong sok merit klau đây sok merit miau de sok merit klau pet kita ro tis jerong te yau ne sok merit klau hanga hi tengah ju pendon kamban sian dawai beyong kli jerhok tu jerhok sat sedam te ju pendon kamban sian da ne sok merit klau siat sok merit klau siat lang mat kui pat kan ban te rada beyong kli kloi ba kan jam tang sendi lah jam jerhok ru kan jam kloi ni le se pi thu hi bun pi thu yu ne neu de ta sok merit klau bangi ong tengam tip se pi don am re sengi te don klau aku pin por pelang teng haban wan wat ngahawat knang ru teng mar ba kan yo ban penan kam ban siat dawai te pun se ki batip badon ik bom tim te ki tu batip se ki don la ki jong jing tip de ki bom tip te ngasu thu api ba une de dawai na ka banta ka jing beyong kli jing jerho sat sedam tu sat rendang te di tu na pin lai ba tangan sedang nak khen ya une penbat nu dawai mo
mentang la yok kandiat le usuk mit klau de se pek ne po plastik mong la bu plastik pinyu I ba kenapa pin itu ne kai pin itu ne pek itu di usuk mit klau bang ju khot usuk mit klau de se pi dengan tip khot kum no tu ne kan udah wai tuh mit klau ngát là khot mit klau de se pi dengan tip dah je presbun tangkat neswa ndang ayo piang sakiwe pakijat le senga sapin ibiang teng menta ngyo tang ya une we bade u do wai biong kli de se sempan ndang mon dai sem so we pat do wai ngasapin ibiang mo presbun ngati kenduk pat